Personal information, Part 3. ព័ត៌មានផ្ទាល់ខ្លួនវីដេអូទី3 Do you have any siblings? Do you have any siblings? តើអ្នកមានបងប្អូនខ្លះដែរឬទេ Yes, I do. Yes, I do. បាទខ្ញុំមាន How many brothers and sisters do you have? How many brothers and sisters do you have? តើអ្នកមានបងប្អូនប្រុសនិងប្អូនស្រីប៉ុន្មាននាក់ I have 2 brothers and 5 sisters. I have 2 brothers and 5 sisters. ខ្ញុំមានបងប្អូនប្រុស2នាក់និងបងប្អូនស្រី5នាក់ Are you the youngest or the oldest? Are you the youngest or the oldest? តើអ្នកក្មេងជាងគេឬចាស់ជាងគេ I'm the 6th child. I'm the 6th child. ខ្ញុំជាកូនទី6 What do your parents do? What do your parents do? តើឪពុកម្ដាយរបស់អ្នកប្រកបរបរអ្វី They are farmers. They are farmers. ពួកគាត់ជាកសិករ How about your siblings? Are they all working? How about your siblings? Are they all working? ចុះបងប្អូនរបស់អ្នកវិញតើពួកគេទាំងអស់គ្នាកំពុងធ្វើការមែនទេ No, not all of them. Only the older ones are. No, not all of them. Only the older ones are. ទេមិនមែនទាំងអស់នោះទេធ្វើការតែអ្នកដែលមានអាយុច្រើនជាងគេប៉ុណ្ណោះ